Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alamin, Wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin Wa ala alihi wa ajmain Oh yeah. Somebody can take a photo of this Ketemu di tengah pekan Dihumbus angin jatuh ke <coughs> bawah Ilmu yang tidak diamalkan bagi pohon tidak berbuah, dan saya rasa itulah inti dari apa yang dikemukakan oleh Muhammad Asad di Islam di persimpangan jalan itu. Tujuan dari buku beliau adalah menguraikan keadaan umat secara menyeluruh di depan orang muda yang dia rasa hanya mereka lah yang dapat merubah nasib umat. Uh, dan dia dia merasa harus di-challenge status quo supaya orang Islam dapat menemukan cara untuk uh, mengetahui dan mengobati apa yang rusak di dunia Islam. Asad ingin mendorong umat melakukan pengamatan muni terhadap permasalahan, keterbelakangan, kemunduran dan penderitaan umat serta memikirkan tentang masalah-masalah ini secara cermat, sungguh-sungguh, teliti, murni dan objektif untuk mengetahui sebab dan menemukan perawatannya. Rasa saya, salah satu sebab semua orang yang memikirkan Islam dan peranannya dalam dunia perlu membaca buku ini, walaupun ditulis pada tahun 1934, tetapi di, di revisi pada tahun 1982, 70 tahun, 70 tahun yang lalu, buku ini mengemukakan masalah yang masih ada sehingga sehingga hari ini Islam dan peradaban, peradaban dan tantangan dan cabaran yang dihadapi oleh peradaban Barat. Sama ada boleh kita terima faedah ataupun memandang keadaan umat hari ini mungkin kita boleh lihat sebagai satu buku beliau sebagai satu kritikan terhadap tekanan yang dihadapi umat Islam. Dan dalam buku ini Asad mengibaratkan Islam sebagai seorang musafir yang setelah sampai di persimpangan jalan dan dia kalau berdiri di situ dia mungkin mati dan dia harus pilih ke mana dia pergi dan pilihan beliau adalah Quran dan Sunnah tetapi bukanlah sebagai difahamkan oleh setengah orang Quran dan Sunnah sekarang dan itu yang perlu kita kita perlu cermati Jadi itulah uh, uh, asas suruh kita kembali ke asas uh, jangan dipandang sebagai pak jangan dipandang apa yang ditulis oleh Muhammad Asad sebagai satu suruhan perang terhadap orang bukan Islam terhadap uh, tamadun Barat terhadap orang Barat janganlah dilihat sebagai kita lawan mereka dan inilah kesalahan kesalahan yang banyak kita lihat di kalangan umat Islam sekarang ini. Dan saya sekarang kerja dulu di Australia, sekarang di Inggris. Saya lihat penyakit-penyakit kita lawan mereka itu sudah men meresapi orang-orang Islam di negara Barat sekarang ini, sehingga mereka kita saja yang betul semua orang lain tak baik, semua orang lain tak bagus. Dan itulah bukan itu yang dipanggil oleh Mahamrassan. Dia mahu sebagai orang Islam membuat diri sendiri, lihat ke dalam kekuatan-kekuatan diri sendiri. Sekarang ini saya kerja dengan uh, NGO. Dan cuba uh, fikirkan, setengah dari kemiskinan dunia didapati di negara-negara Muslim. 80% dari pelarian dunia ini orang Islam buta huruf di negara-negara Islam tertinggi uh, ketidakadaan, ketidakadaan ketidakadaan kestabilan politik di negara-negara Islam rasuah hanya empat dari empat puluh lapan negara Muslim dalam lima puluh negara yang kurang rasuah dua puluh Indonesia, Pakistan, Bangladesh, Nigeria, Egypt paling buruk rasuannya di kalangan dunia ini. Hak asasi manusia diabaikan di, di negara-negara itu. -negara. Permakosaan yang paling tinggi di negara-negara Islam yang justru menjalankan syarat Islam. Perkosaan yang paling tinggi. 90% dari pemandu pemandu lori di Pakistan mengadakan hubungan tidak baik dengan lelaki-lelaki di bawah umur. Ini keadaan yang dihadapi oleh umat Islam. Negara-negara Islam lihat apa yang kita nak katakan uh, haze dari Indonesia. Kerusakan alam kita dapat di negara-negara Islam. Uh, perbudakan, perhambaan. Anak-anak di, dipekerjakan dengan dengan cara yang tidak baik. Di, uh, maaf, anak-anak yang kerja bahaya di negara-negara Islam. Dan so mendapat ini nak keadaan sekarang. Tapi Muhammad Asad lihat keadaan-keadaan keadaan ini sebelum sebelum zaman ini. Jadi Beliau merasa bahawa harus dirubah nasib ini dan dia kata inilah kalau kita masih ada, ada cinta kepada Rasulullah dan sunnahnya dan Quran di dalam hati umat Islam, kita boleh kembali kepada jaya. Dan uh, saya uh, minta maaf saya baca dalam bahasa Inggeris. Kata Muhammad Asad, History proves beyond any possibility of doubt that no religion, Has ever given a stimulus to scientific progress comparable to that of Islam. The encouragement which learning and scientific research received from Islamic theology resulted in the splendid cultural achievements in the day of the Umayyads and Abbasids and Arab rule in Sicily and Spain. I do not mention this in order that we boast of these glorious memories at a time when the Islamic world has forsaken its own traditions, we have no right to boast of our past glories, tetapi we have to realize that it was negligence of the Muslims and not any deficiency bukanlah kekurangan-kekurangan dalam ajaran Islam yang menimbulkan ini. Dan inilah sebabnya saya sangat uh, kagumi tafsir beliau kerana tafsir Quran beliau itu sangat menggunakan akal dan ilmu. Kata Muhammad Asad, Islam tidak pernah menjadi halangan terhadap kemajuan dan ilmu sains. Islam menghargai intellectual activities of man sehingga dia lebih tinggi dari malaikat. Tidak ada satu agama di dunia ini yang menunjung menun, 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 um, uh, Menjunjung tinggi ilmu seperti Islam. So kalau kita lihat Muhammad rasul dia melihat keadaan umat tahun 34 keadaan sekarang mungkin lebih buruk lagi. Maka beliau meratakan bahawa sebahagian dari masalahnya menghadap pendidikan di negara-negara Islam. Dia kalau kita lihat negara-negara Islam pendidikannya research the any Belanja, ini, anggaran belanja yang diberi untuk pendidikan di dalam negara-negara Islam hanya satu persen, sangat sangat tinggi, sangat sangat sedikit. Dan uh, dari buku-buku yang diterjemahkan di Jepun hari ini keluar dalam seminggu ilmu yang ter, terbaru sudah diterjemahkan di negara-negara Arab sayangnya banyak buku tidak di terjemahkan dan dalam perkembangan uh, ilmu ini. So inilah asas menimbulkan kesadaran di, kepada kita bahawa kita harus ikut sunnah Rasulullah. Eh walaupun kita sudah meninggalkannya jauh. Jadi dia the sunnah dia, dia kata is the uh, the, the uh, Cara kita mendapat mencapai kejayaan, tetapi dia kata janganlah kita mengabaikan ilmu dari orang lain, jangan kita abaikan pendapat-pendapat dari dari luar dunia Islam, karena dia bagi contoh orang Eropah dapat ilmu dari dari orang Islam dan menimbulkan uh, the Renaissance. Dan mendapat uh, kemajuan yang besar, tetapi mereka tidak merubah kebudayaannya, mereka tidak merubah uh, cara hidupnya, tetapi mereka ambil yang <coughs> yang baik daripada orang-orang uh, Islam dan meneruskannya. So dia dia kata uh, uh, um, semangat dan ilmu daripada orang Islam seperti Uh, uh, baja yang yang mereka gu gunakan untuk mengembangkan uh, <coughs> uh, mengembangkan uh, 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 ini kebudayaan yang ya, ya, yang mereka penuh dengan self confidence mereka percaya diri mereka merasa bangga kita tidak boleh umat Islam. Kalau tidak ada kebanggaan, tidak ada, ada uh, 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 dalam uh, so, sorry, tidak ada kebanggaan dalam atas atas sejarah kita kita tidak boleh maju, tapi kita harus rela menerima ilmu dari lain dan kritikan kritikan uh, Assad terhadap semua uh, ini dia kritik cara orang Islam tidak dia dan uh, cara Islam mengikut-ikut yang lama tanpa ada pembaharuan dan ijtihad adalah satu benda, benda yang dia sangat mengemukakan dan menggunakan akal dalam perkembangan, perkembangan Islam. Jadi so dalam pelajaran uh, Asad mengemukakan perkara Islam Memburik pada kita yes to action, no nope to passivity, yes to life, and he found dalam Islam itu tidak ada perbezaan antara jasad dan jiwa, iman dan akal, tetapi dia hidup dengan harmoni. Jadi kata dia it was not if it was not Muslims that made Islam great, it was Islam. that made Muslims great. Tapi kalau cara, kalau uh, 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 orang Islam menjadikan agamanya sebagai habit dan tidak jadi program hidup, hilangnya kreativitasnya, hilangnya daya ciptanya, hilangnya inovasinya, maka tinggalnya decay tidak boleh maju. So, bagi Muhammad Asad, dia menulis buku ini dan saya kira buku ini yang pertama dia tulis. Kedua, kedua, sorry. Jadi, renaissance of umat Islam menjadi uh, uh, tujuan hidup Muhammad Asad. <coughs> dan sebagaimana saya katakan, sumber utama adalah Quran dan cara hidup Rasulullah. Tetapi juga pengaruh daripada Muhammad Abduh. ...dan Muhammad Iqbal terdapat dalam fikiran-fikiran lain... ...yang keduanya sudah mengemukakan masalah-masalah... ...yang dihadapi oleh umat Islam. Dan dia menggunakan ilmunya untuk menghadapinya. Dan saya rasa uh, dia tulis uh, banyak buku. Uh, The, uh, The Romantic East, Islam di Persimpangan Jalan, The Road to Mecca principles of state in government of Islam. Dan dia mulakan tafsir um, um, uh, menterjemahkan um, men Sahih Bukhari. Dia dapat menterjemahkan empat uh, empat jilid. Uh, kemudian the message of the Quran, this law of ours. Uh, so dia gunakan tulisannya supaya suara Nabi kita seolah-olah dia talking directly to the Muslim and the Quran talking directly to the Muslim. So kalau kita boleh understand ini dan menjalankan ini, kita boleh menuju ke jalan yang lebih baik. Um, and then, I think I'll finish here because, uh, okay. So, akhirnya apa legacy Muhammad Asad? Apa peninggalannya? dia terima sumbernya, sumber ilmunya, sumber semangatnya daripada Quran dan sunnah Nabi. Dan dia semua hidupnya, dan saya jumpa dia bila dia datang ke Malaysia berapa kali, saya saya lihat dia sumber, dia seluruh hidupnya untuk mempertahankan cita-cita Islam, identiti orang Islam dan dia dia uh, dia menggambarkan kepada kita men menerangkan kepada kita bahawa the spiritual and cultural achievement of Islam over the centuries is still open to us we have to become example to all nations and this itulah sebabnya saya uh, mungkakan masalah-masalah yang dihadapi umat Islam hari ini we are no longer an example to nations We cannot. Everywhere you see in the Muslim <coughs> world, whichever country you go, whether and it, whether it's Islam in the West or the East, we are seeing Muslims as not being the best examples. Although, I must say, seorang <coughs> uh, Afghan yang datang ke Australia ta, uh, masa umur 14 tahun. Dua tahun lalu dia di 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 di, di jadikan young muslim australian of the year kenapa dia menggunakan dia uh, dapat ijazah di university tetapi dia tidak mencari duit tinggi-tinggi dia menggunakan ilmunya untuk membantu orang asli australia yang tinggal di pedalaman yang tidak ada uh, guru tidak ada uh, pembantuan dan dia membantu mereka supaya anak-anak aborigine boleh dapat persekolahan yang baik. Inilah contoh orang Islam yang yang yang, yang sepatutnya kita ikuti. Dan ada contoh-contoh lain. Uh, Peter Gould dari Australia yang uh, uh, memberi uh, uh, banyak sumbangan dalam Islam. So ada Muslim di orang Islam yang beri sumbangan, tetapi not enough. Itulah sebabnya kita harus memikirkan what is the crossroad. We are at the crossroad. We have to decide that we want to follow the sunnah and uh, and, and Quran, but not in the legalistic, mechanistic way of uh, of of some of the fundamentalist ideas. It is the sunnah and the and and, and the and the and the and the Quranic principles. Which once led Islam to greatness, and it was not cutting hands, stoning to death, and as I just tried to emphasize, negara Nagara Islam yang menggunakan hukum-hukum ini merupakan negara-negara Islam yang banyak jenaya. So kita harus hadis. Islam datang sebagai rahmat di alamin. Dan Islam, fokus Islam adalah kemajuan, kebaikan, ke, uh, seluruh umat manusia bukan hanya umat Islam. Dan Islam sudah memberi sangat besar sumbangan terhadap manusia. Dan Muhammad Asad mengajak kita dalam buku ini menyadari bahawa di persimpangan jalan ini dan saya rasa sekarang ini dengan semua cabaran-cabaran yang dihadapi kita ada di persimpangan jalan ini dan kita umat Islam di Malaysia, di Indonesia, di di negara Arab, di Afghanistan boleh pilih. Are we going to menjadi sebahagian dari penyelesaian masalah-masalah yang dihadapi manusia ataupun kita menjadi persoalan. Terlalu terlalu lama kita orang Islam tidak menjadi penyelesaian masalah. Dan Uh, seperti di dikemukakan eh uh, uh, the consumer society menggunakan banyak me, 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 terlalu banyak me, menggunakan uh, kehidupan mewah makanan yang yang uh, yang, yang lebih berlebihan So the the whole consumer society is antithetical to Islamic nilai and values. The banking system yang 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 menyebabkan um, menyebabkan kejatuhan ekonomi dunia. Semuanya ini orang Islam harus mencari penyelesaiannya dan mengemukakan cara Islam menyelesaikan masalah-masalah ini. Saya rasa buku Muhammad Asad ini sangat berfaedah bagi kita membaca sekali lagi, memikirkannya dan uh, menggunakan fikiran ini sebagai supaya kita umat Islam menjadi rahmat di alamin dan menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi umat manusia dan bukan hanya masalah yang dihadapi umat Islam kerana apa yang dihadapi dunia ini akan menimbulkan masalah bagi kita semua.